Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan limpah nikmat serta karunia-Nya kepada kita nan basamo. Alhamdulillah, pada kesempatan kini Allah masih berikan kita nikmat kesehatan, nikmat iman, nikmat Islam, sehingga kita masih bisa mengamalkan ibadah yang Allah wajibkan kepada kita. Salawat dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa manusia dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiah, seperti nan kita rasokan sampai saat kini. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita lanjutkan kajian hadis awak. Patang awak membahas tentang kurban. Tapi kok ado juo pertanyaan-pertanyaan kurban, kita diskusikan. Bismillahirrahmanirrahim. Kito di hadis ko masih alif, bahagian alif baru banyak. Alif, ahibbi linnas ma tuhibbu li nafsika. Rawahul Bukhari. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Kato beliau, "Cintailah bagi manusia apa yang engkau cintai bagi diri engkau." Berarti awak, nama nan awak suko, pasti itu lo nan suko dek manusia nan lain. Nah, kok ka baragiah awak, yo nama nan lai suko lo awak jo itu. Dalam artian, kalau seandainyo lamak di awak, iyo lamak lo di urang tu mah. Katuju di awak, iyo katuju lo di urang. Kalau indak lamak di awak, tu iyo indak lamak lo di urang. Kalau magiah nan indak lamak di awak, tantu di urang lain baa, tu indak lamak lo doh. Iyo nama nan terbaik lah. Mangko dikatokan di dalam Al-Quran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun." Alun bisa awak disebutkan berbuat baik lai. Lun dapek dek awak kabaikan tu lai, lun tacapai dek awak kabaikan tu lai, kok ka baragiah awak, iyo baragiah a nan awak sukoi. Hatta tunfiqu ma tuhibbun. Menginfakkan atau magiah atau memberi nama nan awak lai suko lo. Jadi, sasuai jo kecek urang awak, kok dipiciak urang, a rasoe dipiciak diri awak, baa rasoe sakik, takah tu lo lah kito kalau mamiciak diri urang. Kalau awak tarsakiti, sakik rasoe, takah tu lo lah urang lain. Kalau awak diagiah sasuatu yang baik, sanang ati awak. Takah tu lah gati awak maagiah urang lain, iyo sanang lo ati. Tapi kalau awak diagiah awak di urang, tu awak diciracoanyo, baa raso di awak tu? Ah, bialah, ndak lagi sangenek agiahnyo ciraco gadang lo tu, takah tu kecek awak. Ah, takah tu lah kiro urang lain, kalau seandai awak malakukan hal yang sama. Jadi, iyo memang nan awak karajoan tu cubolah rasoan, a nan dirasoan dek urang lain. Jadi, berempati awak. Kalau awak puaso tu sabananyo, apo lo hikmah itu? Supayo taraso lo dek awak, banyak lo urang nan indak makan, nan indak minum. Takah tu raso e, latiah, letoi, litak. Kalau seandainyo awak dalam kesulitan, diagiah dek urang, iyo bana sanang ati awak raso e. Lapeh raso e. Awak dalam kesulitan, datang pertolongan. Tapi, ado kaji kapatang tu teh. Nan manusia ko, nan ka jadi masalah adolah, memang disabuik di dalam surah Al-Ma'arij ayat 19, "Innal insana khuliqa halu'a." Manusia ko memang diciptakan dalam keadaan berkeluh kesah. Galau tu memang lah sifat manusia, rusuah je bawaannyo, paniang je kasadonyo. "Idza massahu syarru jazu'a." Kalau manusia tu ditimpa kasusahan, ditimpa masalah, acok manusia ko wayoi-wayoi, galau e, risau e. Baru takana surau lai. Nah, beloh e. Kalau lah galau, lah risau, baru takana Tuhan. Kalau tibo dalam kasusahan, ondeh, mangko awak je nan diagiah takah koko, mangacok bana awak je taruih. Urang lain gai nah mangalo nan susah tu agiah ka urang lain e. Jadi manusia kalau seandainyo mangalami kesulitan, kesusahannyo pakiak-pakiak itu. Maratap. Nah, risau. Berkeluh kesah. Tetapi sebaliknya, "Wa idza massahul khairu manu'a." Kalau nyo mandapek kebaikan, mandapek untuang, mandapek labo, oh, ndak ado lai, langsuang ngeh itu nyo lai. Langsuang ngeh, langsuang takabua, langsuang sombong. Iko ka kan ambo mangarajoan ko, ambo mambuek ko mah. Ambo nan bajariah. Mako dapek dek ambo takah ko, ndak sasato ge apak tu doh. Pandai-pandai je mamintak mah. Sato apak. Ko tulang lapan karek ko, ko nan bakarajo ko, cek. Ndak lalok ambo dek ko doh. Lamak-lamak je mamintak. Kalau nyo mandapek kebahagiaan, kesenangan, kadang-kadang larut dengan kesenangan tu, larut dengan kebahagiaan, kemudian seakan-akan nyo menyangkal, seakan-akan inyo mandapekkan sesuatu itu dengan usahonyo surang. Padahal itu kasadonyo Allah Ta'ala nan maagiah. Urang nan indak galau, nan indak risau katiko ado masalah, urang nan lai saba, nan lai tahan, kemudian mensyukuri nikmat Allah katiko dapek kebaikan, illal musallin, yaitunyo orang-orang yang salat. Urang salat tu ndak ado galau doh, karano ubek galau tu salat. Urang salat tu ndak ado sombong doh. Karano salat tu mambuek urang bisa hilang dari kasombongan. A nan ka diongeh dek awak lai? A nan ka dibanggakan? Kapalo nan awak agung-agungkan, awak hormati, kini awak tundukkan ka bawah. Jadi, insya Allah, kalau awak lai salat, yang salatnyo yang baa? Alladzina hum ala salatihim daimun. Orang yang dalam salatnyo berkekalan, berkelanjutan. Baa maksud berkekalan ko? Setelah awak salat, awak tu masih dalam keadaan salat. Itu mangko makna mendirikan salat tu, berkekalan salat awak taruih. Berdiri salat tu di dalam diri awak. Ndak sekadar dikarajoan, dikarajoan tu lah salasai. Lah tu ndak. Tapi awak mendirikan salat, selalu berkekalan salat. Nilai salat tu selalu awak bawa. Mangko salat tu, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Karena salat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Baa mangko pakai waktu-waktu taruih salat awak dari zuhur, asar? Dek karano Antaro zuhur dan asar, awak malakukan aktivitas lain lo. Kadang-kadang aktivitas awak ko mungkin ado yang keliru, ado yang salah. Mangko dibarasiahan lo baliak di asar. Jadi, perkekalan antara solat dengan solat yang lain, itulah pelindung diri awak, panjago diri awak dari babuek kesalahan. Kamudian dari asar ka magrib, takato pulo, kok ado lo nan salah, nan kilaf, awak dibarasiahan lo baliak. Ndak ado sombong lai. Karano urang solat ko tanang jiwa, ndak ado galau. Kalau solat tu kan tanang jiwa. Cubolah awak. Nabi Muhammad mangatokan dalam hadisnyo, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun badara ila shalah." Nabi Muhammad apabilo menghadapi suatu urusan, menghadapi suatu masalah, galau aja dengan ado masalah tu, manjadi buah pikiran, langsung bersegera mengerjakan solat. Badara ila shalah. Cubolah, kito kalau sadang galau, sadang risau, nak ka mangadu awak ka Allah Taala, curhat awak ka Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lah langsuang awak curhat. Minta ampun-ampunan, ya Allah. Agiahlah rahmat dan kasih sayang, ya Allah. Tutupilah sagalo kasalahan awak. Kalau dibuka kasalahan awak ko dek Allah Taala, sering banyak. Ko kan urang nan ndak tahu aja. Masing-masing awak ko banyak sabananyo salah awak. Ah, mintak lo razaki ka Allah Taala, mintak lo hidayah, mintak lo angkek darajat awak, mintak lo kesehatan, maafan lo diri awak. Sunat mutlak aja, salat sunat aja. Nyo karano kalau awak ka salat tu kan bawuduak bana tu nak. Bawuduak tu aneh, katiko lah basah wajah awak dengan aia wuduak, ah, itulah awal dari ketenangan tu. Kok nan angek-angek tu dingin dek tu. Ah, sudah awak bawuduak, katiko awak lah mambaco takbiratul ihram, lah awak angkek takbiratul ihram, lah mulai di situ, ah, itulah mulai namonyo. Ka salat ko kan khusyuk. Wasta'inu bis sabri was salat. Minta tolonglah ka Allah Taala dengan sabar dan salat. Kok ka minta tolong awak yo, sabar awak, kemudian salat. Kama awak ka tampek awak mangadu lai? Allahus Samad. Allah tampek mangadu awak. Wa iyyaka nasta'in. Kapado Allah awak minta tolong. Ah, itulah awak baco dalam salat. Mangko ado parentah Allah Taala, "Wasta'inu" tu fi'il amar. Kok ka minta tolong, awak minta tolongnyo ka Allah, baa caro? Awak tu harus sabar. Takah sabarnyo Siti Hajar. Siti Hajar baa sabar e? Katikonyo ditingga dek ampulai e, jo anak e, anak kenek tu, di padang pasir, ah, padang pasir tu. Padang pasir yang tandus, ndak ado urang, ndak ado makhluk, ndak ado tutumbuahan, ndak ado aia minum kan. Babakalan abih, anak lah suaro ndak ado tadanga tangih lai. Agak tangih lah suaro ko lah kariang, aia minum ndak ado. Ah, kasian ado, kok ka manyusuan anak, baa lai, aia kan ndak ado, ndak ado minum doh. Ah, baa lai. Dengan kerja keras, dengan yakinnyo Siti Hajar, nampak fatamorgana bantuak-bantuak aia di Bukik Safa, lari-lari, lari-lari kecil. Mano ado aia? Tapi raso-raso ado potensi aia, nyo bausaho. Ndak ado doh, dicaliak lo ka balakang. Nampak lo Marwah. Bantuak ado lo aia di situ, nyo kaja lo di situ. Ndak ado lo doh. Tadinyo lah baliak ka Safa. Dicaliak lo ka balakang, ado lo Safa tu bantuak baliak. Kiro kan iyo ndak ado doh, baliak-baliak tujuah kali, baliak-baliak. Tapi itu usaho. Beko Allah Taala mancari jalan kalua di tampek lain. Lah bausaho awak dulu, lah baikhtiar awak dulu, ah, beko diagiah jalan kalua dek Allah Taala. Yakin awak, Allah Taala ko mambarikan jalan kalua. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Sia nan benar-benar bertakwa kepada Allah, Allah berikan makhraja, jalan keluar. Ado solusi. Nah, jadi, kalualah aia di dakek telapak kaki anaknyo. Disasali lo tu. Rancak pancak den diam tadi tu lai. Manga den lari gitu, panek den mah. Jan diam-diam lah ko ka kalua siko. Oh, itu nan salah, caro pandang nan salah. Justru nan paimbau penggerak munculnyo rezeki tu tadi, yo dari usaho tu tadi. Nah, apo lo buang lari-lari juo tapanca ko. Ah, itu nan namo usaho. Iyo, proses. Proses itu tidak akan mengkhianati hasil. Jadi kecek mubazir proses tu. Cak duduak-duduak aja lah. Panek awak ka tarimo aja mah. Alun tantu ka ditarimo tu lai. Alun tantu ka dapek lai kalau awak ndak malewati tu. Ha. Panjang kajian kalau lain tu dia. Jadi, intinya adalah bahwasanyo nan awak karajoan tu tadi, kemudian itulah yang akan mencerminkan diri awak, disuruh awak solat, disuruh awak sabar. Nah, disabuikan, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Sambayang ko yo barek, sangaik barek. Lakabiratun. Nan indak marasoan barek sia? Illal khasyi'in. Tadi nan mangecekan, urang nan indak galau, nan indak risau tu tadi ya, katiko ado masalah, inyo ndak akan galau doh. Katiko dapek nikmat, inyo ndak sombong doh. Nah, tu urang sambayang tu. Sambayang nan baa? Sambayang yang daimun, selalu berkekalan. Jadi, dari satu salat ke salat lain berkekalan. Kemudian, disuruh minta tolong ka Allah Ta'ala tu dengan sabar dan salat. Salat ko barek. Nan indak marasoan barek sia? Urang nan khusyuk. Sia nan urang nan khusyuk ko? "Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un." Urang nan lai yakin, yo, lai yakinnyo bahwa inyo ka batamu jo Allah Ta'ala. Wa annahum ilaihi raji'un, dan mereka itu maraso yakin bahwa akan kembali kepada Allah Ta'ala. Akan dibaleh awak, usaho awak tu nan ka dibalehan. Nan lai bausaho awak, itu nan punyo nilai, itu nan punyo value ibadah tu tadi. Bakarajo awak kini, ibadah karajo tu tadi, dapek razaki, tu ibadah. Jan dianggap sio-sio, jan dianggap mubazir, tangan nan digarikan, kaki nan dilangkahan, mato, talingo, iduang, muncuang, utak, nan sagalo macam, itu ibadah. Bapikia awak, bapikia tu ibadah. Mangaji awak kini mandanga aja awak. Pai mah surau, walaupun kok ka ngantuak, tapi lai mandanga aja awak di surau tu, insya Allah lakek jo kaji. Tadanga jo. Daripado indak samo sakali. Ndak baa doh kau. Mangalai-ngalai kan, lalok-lalok kan, baa. Tapi kan tadanga jo talingo awak. Ah, mato awak nan mambukak dengan awak caliak bermusafahah awak jo guru barakaik tu tadi. Insya Allah itu bernilai ibadah. Nah, mangkonyo, antara satu solat dengan solat yang lain, itu menutupi kesalahan awak. Dari maghrib ka isya, ah, itu taka tolong. Lalu ado duo fase solat yang panjang maso-nyo. Solat Isya ka subuah panjang. Salo-salonyo tu apo? Wak karajoan solat tahajud. Supayo jan talalu lamo ritme, mako diisi di tangah-tangah tu bauduak lo awak baliak, curhat lo awak baliak. Ah, diapuih lo doso awak. Lalu dari antaro subuah ka zuhur, panjang ndak? Panjang lo, lamo lo. Ha, diisi lo di salo-salo baliak solat duha. Itulah kecek Buk Misai ko instrumen awak untuk supayo, baa supayo diri awak tu barasiah. Jadi, baliak hadisnyo tadi ko, hadis Bukhari ko, mencintai manusia tadi mah. Jadi, mangkonyo itulah nan mambuek awak barasiah, mambuek diri awak ko tapelok-i taruih, Karano ado salah diapuih, ado salah diapuih lo baliak. Kok ado tumbuah lo umpuik baliak, disamai lo umpuik ko. Antaro zuhur ka asar, ado lo tumbuah umpuik. Umpuik ko kadang-kadang kan awak tanam tu mah. Tumbuah je baa lai. Tibo je urang bagunjiang tu ka rumah awak. Dia oto-otonyo, "Ni si anu tu, Mang." "Iyo, si anu, si anu, si anu, ka si anu je lai." Si anu tu urang lain, si Ana ko awak lai, si Ana. Nah, si Ana ko lai awak lai. Nak si anu je lo mancaliak urang je. Ha, kini awak lai. Ha, disuruahlah awak dek Allah Taala untuk mencintai manusia sebagaimana awak mencintai diri awak. Cintai manusia tu baa? Jan disakiti manusia. Kalau manusia disakiti, berarti samo awak manyakiti diri awak sandiri. Piciaklah diri awak sabalum awak mamiciak urang lain. Sakik raso dek awak, takatulolah raso dek urang lain. Jan nan ka lamak dek awak je. Tibo dek awak ka piciak, sakik ko mah. Tapi awak mamiciak urang lain, lamak je dek awak. Katiko manyakiti urang lain, sanang je awak je, tanang je awak je. Tapi katiko awak tasakiti, ah, wayoi-wayoi, pakiak-pakiak-i, mako cintailah manusia seperti apa kamu mencintai dirimu sendiri. Ko konsep mahabbah, konsep cinta. Iko kini ko artinyo ko tentang ahabbu-ahabbu kan iko. Kan sebelumnyo kaji awak, amal yang paling dicintai di sisi Allah Taala tu adalah berkekalan. Kan itu kaji awak di sebelumnyo, berkelanjutan. Baulang-ulang taruih, ada sustainability. Konsisten ibadah. Sangenek, wa in qalla, walaupun sangenek. Kan itu kajian sebelum itu hadis. Nah, karajo awak wirid itu baulang-ulang taruih, rutin. Nah, tu nan bahaso kaji nan rutin tu ado wamuha. Rutin. Wirid. Nah, berkekalan. Tadi kaji awak, urang nan solat, nan bisa mencegah galau tu, yang berkekalan juo. Nyambung kaji awak sakali. Kan kaji ahabbu-ahabbu itu. Ahabbul a'mal sebelumnyo, amal yang dicintai dek Allah Taala, bahwa mati engkau, lidah engkau selalu basah daripada zikir kepada Allah. Tu kaji awak sebelumnyo. Takah tu lah jalai. Sebaik-baik solat, solat Nabi Daud. Puaso, puaso Nabi Daud. Lalu awak tu dari satangah malam tu badiri sapatigo malam. Lalu saparanam. Puaso sahari, babuko sahari, itu Nabi Daud. Tu hadis riwayat Muslim. Lah, jadi kaji awak, hadisnyo riwayat Bukhari tu, "Cintailah manusia sebagaimana kamu mencintai dirimu sendiri." Awak jago diri awak, jan sampai awak mambunuah diri awak. Baitu lo, jan lo sampai awak mambunuah urang lain. Kini ko murah je kato-kato bunuah tu je. Lalu cubo tu, ambo patang nonton, dapek ado urang rumah dibunuah, dimasuaknyo ka dalam septic tank di Riau. Macam-macam je. Ado anak, ado nan dimasuaknyo ka got, dimasuak dalam sumpik. Ha, itulah ndak mencintai kemanusiaan itu sendiri. Berarti awak mencintai manusia ko dari aspek manusia. Manusia ko kasadonyo punyo perasaan. Manusia ko punyo hati, makhluk yang sensitif. Siapapun itu, ateh namo manusia, ko kini ko ndak ado disabuik anu ko doh ko. Ndak ado disabuik agamo atau apo ko doh ko, manusia. Dari aspek kemanusiaan. Manusia tu istilah ado teori, namo itu teori umpan balik. Kalau disakiti taruih, kalau ditekan dia taruih, nyo bisa mambaliak ka awak, bisa mambantiang. Oh, kok kayo awak kini, lun tantu ka salamo kayo, bisuak-bisuak bisa mambaliak barang. Atau kok kuaik awak, bagak awak, itu ndak ka salamo lo kuaik jo bagak tu doh. Iduik ko ka babaleh. Iyo tu ndak? Tu